Tere, mina olen Kellu. Minule meeldib maitsta igasuguseid toiduasju, vaadata, kuidas nad tervisele mõjuvad ja kas rahakotile ka sobivad. Ja täna on mul vanilli šokolaadi glasuuriga jäätis, kus sees on vaflitükid, sükene põnev, eriti rammus. Nii et kohe saame teada, mis sellest arvata ja kas süüa tasub ja ostaga tasub. Selline ta siis on. Tõesti, siin on vaflitükid igal pool, aga lööme hambad sisse ja vaatame, mis saab. Nii hea! Tõesti on hea. Need vaflitükid on siin sellised krõbedad. Šokolaad on suus sulav täiesti. Ei ole mingit plastiku maitset. Mingit sellest vastikutega tobedat ja see vanilje. Ta ei ole vist nagu selline tüüpiline vanilje, millega meie harjunud oleme. See on natuke selline magusam väljama vanilje või selline pehmem. Aga ta on nii hea, ta on lihtsalt nii hea. Ta näebki välja päriselt selline üli hea. Ma arvan, et see läheb küll kiiresti ära. Siukene värk. 140 ml. Hästi kaloririkas. Me vaatame. 379 kilokalorit saad sa juba. 100 grammi peal, siin on 140. On ju. Ja rasva päris korralikult palju on. Küllastunud rasvapid vabse. Et seda ei peaks sugugi mitte tihti sööma. Kui üldse sööma. Ja süsivesikud, sükkene suhkrusisaldus on sükkene nagu normaalne. Majustusele ma ütlen, mitte nagu tavatoiduleks. Valgud, vähe soole, vähe. Põhimõtteliselt suhkrut sa saad ja rasva sööd siit täiega. Sellepärast on niimoodi hästi maitsuki. Nii. Muidugi, ma teadsin, mis ma sööma hakkan. Siis ma enne vaatsin järgi. Siin on hunnikute see aineid sees. Siukene nagu rasvapete mono ja diglütseriidid. Selle kohta ma ei leidnud kuskilt infot. Kindlasti võibolla on, aga mulle kohe ei hakanud silma. Siis järgmine Jaani leivapuu jahu. Nii. Toidutarve ütleb, et siin võib tekitada allergilisi reaktsioone. Niimoodi. Siis edasi kvarkumi, samamoodi allergilised reaktsioonid, nii et inimesed, kes te olete toitudele tundlikud, et siis kui teen midagi nagu kuskil ei ole hästi, võibolla on see jäätiste sees. Nii, ja siis teada tuntud karrageen, mida ma ei ole kajuks leidnud ühtegi jäätist, kus seda sees ei ole. Nii, lõhustatud karrageen on keelatud Euroopa Liidu maadest, nii et ma arvan, et loodan, et see on lõhustamata. Aga ta häirib immuunsüsteemi ja ka võib tekitada sellised vastikud allergilisi reaktsioone. Ja siis looduslik lisaaine ta on, aga seda võiks tegelikult hoopis tükkis vältida. Sellepärast, et ta tekitab põletikulisi reaktsioone, soolääritusi. Näiteks tekitab sellest sama reaktsiooni nagu siis, kui sa oled salmonella endale saanud, mis ei ole sugugi nagu hea, et põleti kaavandite veritsemine ja muud sellised asjad. Ja ma leidsin ühe sellise nagu varasema artikli looduse sõbra poolt, kus on siis kirjas, milliseid sellised lisaaineid sisaldab tavaline jäätis ja mis on sellised nagu tüüpilised. See on nagu päris hull tegelikult, et see, mis maitseb üli hästi, sisendab sellised asju. Me ju ostame oma lastele neid hästi palju, sööme ise neid hästi palju, tunneme rõõmu sellest, eks ju. Ja siis pärast mõtleme, et miks meil on tervis nagu korrast ära ja jätame toidust välja kartuleid, tomateid ja muid asju. Ja siis aga
kurja juur võib olla sellised asjad, aga nüüd mina, kes ma olen eluaeg olnud suur jäätise sõber, mulle ei ole juhtunud midagi, vähemalt ma ei ole pannud neid kahte asju kokku. Aga no sellised asjad võtab ikka nagu no, tõsiselt mõtlema, et kui sa ostad siin, sa ei pea üldse nagu seda jäätist ostma, aga ostad siin, ma ei tea, magnumit või midagi muud on ju. Terve suvi otsa sööd rõõmuga. Siis mida ta näiteks aastate pikku sulle võib teha. Siuke värk. Nii et jäätis ise on hästi mõnus, tore ja hind on sellel 1,29. No ei ole nagu väga kallis, aga no siukene tüüpiline on ju. Et vaniljijäätist, tavalist vaniljijäätist sa võid isegi saada alla 2 euro terve liitri. Et selles mõttes ta natuke nagu on selline kallis jäätist. Ma mäletan, et oli jäätisi siis, kui sa said osta 50 sendiga ja sedasi. Et siukene, noh, hulga jäätis, siuke tüüpiline. Nii et siuke värk, noh. Mis teha siis? Oi, mitte seda ei tahanud ma lahti teha. Aga mis teha siis sellaste jäätistega? Noh, pigem siis väga palju mitte süüa on ju. Sest iga amps, mis sa võtad, on seotud sinu tervisega. Nii, aga paneme talle siis hinde ja vaatame, mis talle lõpuks siis tulemuseks anda. No nii, esimene asi, mida mina alati hindan, on tervislikkus. Ja kuna siin on nii palju neid aineid, siis erinevaid. Ja tuleb välja, et jäätistest me nagu ei pääse ka nendest. Siis ma ei teagi, mis teha. Nagu tegelikult ta on nagu magusa ja rasva pomm. Ja üldse mitte tervislik, nii et ma ei tea, paneme ühe. Tervislikkuse mõttes. Siis järgmine üleüldine tervislikkus kui toiduaine. Ka paneme ühe. Siis hind. Hind on tal veidi kalli võitu minu mõnest. Et iga päev sööd ühe. No 1,29. Siis see sükene. Et sa kukub siin. Nagu läheb kalliks on ju. Paneme hinnaks, paneme 4. Nii, maitse. Maitse oivaline. Võiks panna suuse 8. Ja üleüldine väärtus. Selle asjal. Sa saad väga laheda maitselamuse. Saad endale pekki. Külastunud rasvapeid liiga palju ja maksad rahakotist korraliku summa ära. Võibolla keelad tervisetuksi. No, paneme väärtuseks 2. Nii, arvutame kokku. Kõlm koma kaks. Ehk siis ülimaitsvaks mõnusaks tehtud jäätis, mida ma tõepoolest soovitaks kõigile, kes armastavad häid maitseid. Aga tervislikkuse mõttes oled sa blindris, kus sa seda sööd. Ja vahet ei ole, sööd sa seda jäätist, sööd sa mingit muud jäätist, blindris ikkagi. Nii et, suuke värk. Nii et soovitaks jäätist elamuse poolest, ei soovitaks seda tervislikkuse poolest. Aga selliste soovitustega täna lõpetame ja järgmised huvitavad, toredad, põnevad asjad ja loodetavasti maitsvamad asjad on õige pea siin kanalil, nii et tšau ja näeme jälle!